Assalamualaikum, Abiya. Bagaimana pandangan Abi tentang gurée-gurée nyang seumeubeuet nibak media, lagée contoh nibak FB, IG, TikTok, lain-lain? Hai geuseumeubeuet ju. Sabab na seubahagian teungku-teungku dakwah geupeugah gurée-gurée seumeubeuet nibak TikTok nyan hanya mengharapkan gift, gobnyan peugah. Teuma nyang kan cit tanyong bak teungku seumeubeuet nyan, na geumita gift nyan. Gift nyan peue ilée, droe nyang na kuteupeue gift nyan sabon jameun. Karena manyak-manyak tajameun, mantai Mekah sabon nyan. Jameun na sabon Gift, na sabon, peue kheun sabon Lux. Óh lheueh nyan na sabon merek jih Fitri. Ha, sang awak peugöt, nyan nan awak peugöt, peugöt. Ha, ilong Gift nyan nyang na muphom Gift nyan, merek sabon beureuji. Dan murah sabon nyan, 100 rupiah sikrek. Ha, tilong dayah 100 sikrek. Ha, tibang ban trok dayah. Kon Gift nyan Nabi akan sabon. Tapi bi péng nyan istilah jih nyan. Istilah jih, na ibi hadiah ataupun ibi peunayah, meunyo geuseumeubeuet inan ikirém nyoe, ikirém jih lé ureuëng. Gobnyan nyan geuharab, adak geuharab nyan pih hana peue-peue. Sabab tupaih bak seumeubeuet jeuet. Na ureuëng geutupaih seumeubeuet jeuet. Haleue, haleue. Berarti kan hana pahala geuh lé, hom geuh. Karena lam Quran Allah Taala geupeugah, "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Barangkasoe mantong nyang lakée balasan donya, kujok ubak Allah na kutheun. "Wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu." Hana kalakée donya balasan, kalakée uroe kiamat teungoh kutamah ubak Allah. Tapi meunoe geupeugah lé Allah, "Wa may yuridu harsad dunya fala fil akhirati nasiba." Nyang ka lheueh cok bahagia di donya, teungoh uroe kiamat hana kubi sapeue lé beuh, karena ka teuka cok inan. Teuma na ureuëng peugah nyan teungku-teungku seumeubeuet bak TikTok, seumeubeuet teungku-teungku seumeubeuet bak FB, teungku-teungku seumeubeuet bak bukon bak media-media nyan, igat nyan geujak mita laba inan, geujak hareukat inan, geujak mita péng, geumita dolar, geumita nyoe, geumita jih. Mampu urusan kah? Peue urusan gata, gobnyan geumita nyan inan? Na meungganggu gata? Peue óh watée gobnyan geumita gift inan, peue habéh pulsa gata? Nyan dengki. Salah saboh daripada peunyakét iri, dengki. Tapi lôn hana muphom jipo biet-biet kupeugah. Meunyo hana neupatéh neutanyong bak awak nyoe, meunyo nyang jak-jak sajan lôn, nyan lôn kuseumeubeuet nyoe keu permintaan gob. Nyan lôn HP gob lom. Ibloe HP, iboh paket-paket, Abiya pat nyang neuseumeubeuet neupeudeb siat. Kamoe lam rantau hana meuteumpat simak, kamoe meuneuk woe gampông gohlom maté woe. Neusayang keu kamoe, lôn tem trép. Jameun-jameun baroe jih hana lôn seumeubeuet, hana soe lakée. Artinya lôn ci peugah, ubé-bé até lôn peugah. Teuma na nyoe na jih hana muphom cit lom. Hana lôn tu'oh, karena ilôn media nyan na muphom lôn hana. Nyang kotak kati awak nyoe. Peue na imita gift awak nyoe, imita nyoe, imita jih, na tanyong bak awak nyan benteng bak lôn. Teukeudi meunyo na pih hana tapeugah bak lôn. Sabab ilôn pih ata nyan hana kupareksa. Teukeudi meuseu taulang lom. Na gurée-gurée dalam nanggroe, na gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet lawét nyoe, geuseumeubeuet bak TikTok, na ikirém péng lé ureuëng. Karena seunang keu gobnyan seumeubeuet, ikirém nyoe, ikirém jih ngon geuboh paket. Boh peue urusan ureuëng laén, gobnyan geumita péng inan. Soe nyang ka meungganggu? Tapi ya biar nyang ka lagée-lagée meunan karu, nyang pakat peukaru soe? Hai tadeungoe teumeunak, teumeunak aduh, soe yue teumeunak? Kai teumeunak aju keudroe nyang ka dawa sabe keudroe-droe. Nyan keuh nyan mungkin lé teungku geupeugöt beuet bak FB, geupeugöt beuet bak TikTok ladôm, lé ureuëng nyang ka na media TikTok dan lain sebagainya, bék geudeungoe teumeunak sabe-sabe. Ha, nyoe ka hai geudeungoe lé teumeunak. Oh, lom mita laén. Ha, jak mita status nyang göt. Ha, ka ideh na seumeubeuet, ideh na seumeubeuet, ideh ka na peue laén lom. Meulawok-lawok inan. Man lam donya nyoe hana meulawok-lawok. Lam gampông na nyang tôb ulée, na nyang tan. Lam gampông na nyang paké, na nyang hana. Nyang gampông di sampéng lasah rumoh geujak tan. Nyang ureuëng lam gampông dong geudhôt teungku-teungku imeum geuteunak keuchik-keuchik hana geusoe dawa. Pakon óh watée ka bak media ka salah. Rupanya media nyoe sudah dikuasai oleh orang-orang yang tidak ingin hadir agama dalamnya. Salah. Ilôn nyang lôn amai, geukheun lé Habib Umar, gunakan media sosialmu untuk membantu dakwah Nabi Muhammad. Ilôn inan hai Umar. Memang jeuet lôn sampaikan, lôn sampaikan. Masalah ureueng hana seunang, bak ingat. Sabab tiep habéh kan paket jih, paket lôn, bayeue. Hana ieu uroe nyoe, ieu singoh. Hana ieu singoh, ingat pajan-pajan. Hai tem nyang jih, ilôn pih hana kulili, maté jih, beli aneuk jih. Meunan lah kira-kira. Semoga bèk na lé dawa-dawa teungku bak TikTok nyan. Malèe geutanyoe. Malèe bansa teuh. Peue-peue meungam ka tuha. Umu ka 72. Tinggai 12 uroe treuk, ka laén donya dia. Hana tathèe, bak tameupakè, bak tameudawa-dawa nyan ka desya. Nyang gura teungku meunyo seumeubeuet hanjeuet, tapi meunyo lhôk kaméng-kaméng magam, hana peue-peue. Pakat ngon lom tanda gob-gob. Sabab kaméng phon na ni gampông jih, teungoh seumeutôt. Nyan hana peue-peue meunyo tanya. Jak seumalèe ureueng jeuet, tapi meunyo seumeubeuet hanjeuet. Ini patut dicurigakan. Ada sesuatu yang ada padanya. Ha, nyan jitanyong ilèe, peue teuma maksudnya. Oh, na ureueng peugah, "Eh, gobnyan bèk geumita gift." Sigoe treuk lôn ulang, meunyo gobnyan mita gift, peue urusan kah? Hana ikhlas geuh. Nyang geupeugah gobnyan urusan droe ngon Allah. Ikhlas ngon hana kon tanyoe tukang huköm. Nah, ka. Assalamualaikum, Abiya. Apa hukum seorang muslim masuk ke tempat ibadah orang Nasrani? Haram. Tak boleh. Hai geutamong tok nyang ka teumencet inan. Ya. Ureueng Islam nyan buet tukang. Ha, buet nyan tukang teumencet, tukang kaca. Ha, adakala pun na geuh nyan bangunan, geukeureuja bangunan. Teuma na rôh tender peugah keureuja. Ha, nyan peue huköm? Desya. Peugah teumpat ibadah ureueng peubuet maksiet. Ha, meunyo teukeudi gobnyan laén niet geuh, nyan lah urusan droe geuh. Tapi diri tamong tak boleh, haram. Karena di situ tempat perkumpulan orang makhluk-makhluk yang bermaksiat kepada Allah. Mana ureueng peugah tatamong keunan Nabi nyan ta ingin pakiban oleh nyang tanyoe ta-azan nan tapeuturi Islam, na seumeujid ta-azan idéh lé. Nah, gohlom trok watèe ta-azan keunan. Mai seumeujid nan soe deungoe keunan tu. Mai Arab Saudi, ya awak Qatar iba Quran ko ti main bola. Hai, deungoe sabé keudroe-droe iPhone. Mai awak laén, awak laén ka trok keunan, deungoe-deungoe ti dunia. Man jeuet lagèe meunan? Jeuet. That-that lah. Mai jak buka Piala Dunia ngon ayat Quran. Pajan teuma nyang ka geutham mantong nyan? Mai jak buka aurat dulu dan sebagainya. Artinya mendakwahkan itu pelan-pelan. Pakon tanyoe tatudoh gob, tanyoe taseumayang that. Nyan awak tudoh awak nyan beuet Quran, nyan cuma lebar dan jui. Ikei hireuen kong nyang meunakai. Sapeue hana tapeubuet lé lam donya nyan. إن الله وملائكته يصلون